Iminsi yari myinshi abarashi batekereje, ngiki cya gihe cyo kuja ku muhigo. Vebro Touch in the Source Records, The Shooters, let's go! Abantu baragoye, sidakubeshe na gato. Itara n'imipango yo kwiberaho neza, nuko itara bika mu gitondo ca kare, ubona imitureha eya, ukibaza ko mu gutembera kwawe ari uguhangana na bemuke ndamuke, ibyawe bikimuka ataco wokora, bakagusigura umwe ekurikirage wabuze ishinge nta rugero, imvura ikakwicira, ukiga guhimiza mu marira yawe. Bashasha bagiye mu byo batabiri yakuya, bagasanga abandi mu wati ku mucamo bwake kabiri, batagwa kunuruka. Amafaranga arakora, shikira mu gasho, nirirwa ku nkoni, nkarara ku mapingu, uwari kumfasha bafatira mu kwaha eya. Arasibingire gute igiteke ntakidakora itundiro nk'idosye dokima zirabura zibereye mu kabati muhira k'uyo musaza bakundukize. Ngenzi imihana niyo nzanye amazimwe, impinduka mu buzima burya nawe uzirwanya, ahora amatsiko ku buryo budasanzwe, uwarose arashima, uwabuze akamenya ibanga. Ngenzi y'imihana niyo nzanye amazimwe, impinduka mu buzima burya nawe uzirwanya, ahora amatsiko ku buryo budasanzwe, uwarose arashima, uwabuze akamenya ibanga. Bijya misi ntangura gusenga, shimiza shimira Imana ko naramutse, mvuga nti: "Mana, mba hafi guhereza isaha zirageramiye." Wamenye kuva kera nkiri urusoro, abasi n'abisi, iyi si ikaba nziza. Ndindira ubufasha bwawe Mana, urabona aho mbaye, bariza icyo nzira nakara. Abarundi baramaze bati: "Ingwe igutwara igitungwa ikagusumbya kurakara." Nta mugenzi mwobona ngo hejuru ku isi ihinduke y'amarira, na mwene wanyarakwica ukimukira aho utazi eya. Nagize ubuntu burenze, ndabareka uruhigi rurahindukira, ni jewe ngowe ku marira n'amaganya, sigiye umuryango wanje, kazoza kanje nako mbona ku gasho. Urigata amakaye, ikaramu n'ikigura birinze gusabwa. Impinduka mu buzima ntaworigwanya, nta karanzu cambara, agahuzu karatabutse, ibiremo zinihisha, ingwara nazo ku mugeni n'akaranda. Ndibuka kagahungu kanje karira mu gitondo gashaka amata, atarukuta afise, nahora ndi umuhegwe. Ngenzi y'imihana niyo nzanye amazimwe, impinduka mu buzima burya nawe uzikwanya, ahora amatsiko ku buryo budasanzwe, uwarose arashima, uwabuze akamenya ibanga. Ngenzi y'imihana niyo nzanye amazimwe, impinduka mu buzima burya nawe uzikwanya, ahora amatsiko ku buryo budasanzwe, uwarose arashima, uwabuze akamenya ibanga. Abisi ni hatari, vyabo je mbona bigoye, agahezo ku kandi nuko mbona umusi ukeye. Harabirirwa baponda ngo ti karabiriye, ehe, ngo ti karabiriye, ko vyamye kuva kera, abantu niko baremwe, ishyari n'inzigo ivyo murabizi namwe. Twa hama ku myakumu nyumvire namwe, aha, nyumvire namwe, nama niteze ko haba impinduka kw'isi, tugakiriye ingwara yo gutega abandi iminsi, maza uciye hose abantu bakaguha peace, aha, abantu baguhe peace. Amaganya ahantu hose, mbega ni muhinga, abakene n'abatunzi bose bari ku muhigo, bamwe bafise impanga, abandi n'abari ugupanga, aha, abandi ari ugupanga. Hari abazi ko gutunga ari ibintu bisanzwe, bakibagira ko gutunga ari ikintu gihenze. Indoto zabo nkazifata nk'amasaka bunzwe, nk'amasaka bunzwe. Ivyanje ndabizi kandi n'ivyabo ndabiyoka, barara bapanize kuva inkoko itarabika, bakabaho barushe kugeza bave mu mwuka, aha, kugeza bave mu mwuka. Ngenzi y'imihana niyo nzanye amazimwe, impinduka mu buzima burya nawe uzikwanya, ahora amatsiko ku buryo budasanzwe, uwarose arashima, uwabuze akamenya ibanga. Ngenzi y'imihana niyo nzanye amazimwe, impinduka mu buzima burya nawe uzikwanya, ahora amatsiko ku buryo budasanzwe, uwarose arashima, uwabuze akamenya ibanga. Thank you, manager DJ Loti, Mark Diaz. Don't miss hope in your life. Nobody likes himself. Yeah, shooters.